Kalata Paulo onyola Filemon. Paulo, motabebo anya Kristo Yesu, na muna sango Timoteo. Onyola Filemon nyandolo, na mwenja sunye bolo, na onyola Arasu, Apfia, na Aakipo, mwenja sunya bila na mwemba mwe onda wango. Ndedebe na binyo na msango mumawe na loba tete, na sango Yesu Kristo. Na masoma loba lamponda yese, ke nongele wa omikamam. Kanana masengana onyola dubelongo na ndolango obeno onyola sango Yesu. Na basange dibe sepe. Na jalatane longo na dube. Ditimbenginya osontane la bwambwese. Bwena boma bolane otete na su onyola Kristo. Na kusi munyenge na lokome ajita onyola ndolango. Ibanya onyolango amunate. Mle mama basange dimitimbi jembame. Onyola ndika. Tonana beno wonja nyese o Kristo ojanya wanje etengen. Onyola ndolo nde na mapulano wanya wabe sosomedi. Kanana ano muntu na Paulo. Tata mpe motabebo wanya Kristo Yesu. Na masosome eso wa onyola munam. Onesimo. Nyena na ya ino obebu abam. Nyena nusita wa tombwane o ponda ni tombi. De tatan ewa namba jongwane. Na malomia wa mo tatan mo. Nika nyende na mlema mam momene. Na usatondo jane mo na abolemba omlopo mongo obebuane no onyola miangoma bram. Nde na sipuli wola lambo esibe jemi alongo. Na bwambongo bo sibe lambo la minyakisan. Nde la jemi ala wunja. Ponda po atande asumwa bele wa onyola sona ponda. Na akuse mo onyola bwindeya. Seto pe kamuko. Nde buka muko. Kamuna sango nyandolo. Sepon onyolam. Nde buka nika onyolango. Oe yobo na osango. O malanga sotemba kamwe njango. Kasamo kamba mene. Atate anyamse wa lambo. To ale dite wa ewu. Langamo ke uwa. Mba Paulo nde na tilinika na dialam. Na mende sawa mo. Na nasikwala na wamene nyese omuabele namba. Amunate. Eselemba na dane wa sona museng osango. Embemba mlema o Kristo. Na tile dinde wa na dipita na omende sengane. Kanana bino na omende bola puka nje na kwalino. Bonsa ne pemba uma boja. Banya na pite na onyola mikamanyu na mende timisabele binyo. Epafra. Mundenge mama beboa o Kristo Yesu. Asonwa. Nika mene pe na Marko. Aristarko. Demas na Lukas. Bena bama bole ebolo mwemba namba. Ndeda sangwa su Yesu Kristo ebe na mitima nyu. Amen.